فاتح من بلدية بودا ولاية أدرار، عضو ناشط جمعوي ثقافي لهذه المنطقة عبر تيوات وعبر الوطن، ناشط جمعوي. نحن في منطقة بودا، نحن بودا هي معروفة بالضيافة، معروفة بتراث سياحي. نحن اليوم في منطقة بودا معروفة بوربليلو، هناك عدة سياحات. حنا تبارك الله موجودة تمتاز بالرمال الذهبية. الرمال هذه اللي رانا اليوم درك رانا نحن في المكان نتاعها ما توسخش. كاع تجلس فيها عادي، ترقد فيها عادي، تسهر فيها، ما تلصقش فيك ولا توسخ لك الثياب نتاعك. اليوم نحن نفتخر ببلدية بودا، ونحن نرحب بضيوفنا الكرام من عبر تراب الوطن. Nusa-d si Tizi Wezzu, nusa-d ar dagi ar Adrar, ar umkan-agi, iɛǧeb-aneɣ mliḥ. Nexdem deg-s les photos, aṭas n leḥwayeǧ i yellan, ttmenniɣ ncallah ula d kenwi ad d-tasem ar dagi akken ad twalim tamurt-nneɣ acḥal tecbeḥ, acu i tesɛa. Aql-aɣ dagi di Adrar, nusa-d iɛǧeb-aɣ lḥal mliḥ mliḥ. Nḥewwes, nwala, nefṛeḥ, nezha. Ncallah, mazal lxir ar zdat. وعندنا ثقافة هنايا تراثية، الخيل والجمال والطبل والشلالي والرقص النسائي وكلش هنايا، الله يبارك. كلش بودا، بودا ولا غير بودا ولا مناطق توات تعتبر عن نشاط ثقافي تراثي. Akka aql-aɣ di Adrar, un endroit magnifique, d top, c'est un paradis sur terre, avec des amis, d top daɣenni, même que yeqqur ciṭuḥ uqerru-nsen, mais quand même nesɛedda des moments inoubliables, surtout ik xali Muḥ Axel, c'est le meilleur di lḥaǧa l'organisation, c'est le meilleur lḥaǧa les reportages, c'est le meilleur surtout lḥaǧa les photos, d top xali Muḥ, ad k-ibarek Rebbi xali Muḥ. Ḥrez-iyi ttxil-m, kemmi d lferḥ-iw, ur telli tin nniḍen. Ḥrez-iyi ttxil-m, kemmi d lferḥ-iw, ur telli tin nniḍen. Zhu ddunit-iw s wawal ẓidan, cɛel tafat-iw, a tin ɛzizen, a tin ɛzizen. A tin iɣaben zdat wallen, ruɣ imeṭṭawen, yejreḥ wul-iw, ḍsan medden ɣef yir tikli, ttesteqsayen ɣef ssebba n lǧerḥ-iw, ɣef ssebba n lǧerḥ-iw. Ya sseɛd zzhu, ass-n deg umneɣ ul-iw, ay ḍemɛeɣ d zzhu, ad tban tafat-iw. Ya sseɛd zzhu, ass-n deg umneɣ ul-iw, ay ḍemɛeɣ d zzhu, ad tban tafat-iw. Ay yewwi-yi wussu, s Rebbi tikli, ḥsiɣ ad teɣbu, ɣas zdat wallen-iw, ɣas zdat wallen-iw. A tin iɣaben zdat wallen, ruɣ imeṭṭawen, yejreḥ wul-iw, ḍsan medden ɣef yir tikli, ttesteqsayen ɣef ssebba n lǧerḥ-iw, ɣef ssebba n lǧerḥ. Aql-aɣ dagi akked Mass Muḥ Aksil akked les jeunes-agi irkelli. Nusa-d iḥwasen dagi ar Adrar. Nufa-d dagi finalement nesɛa aẓar-nneɣ dagi, nufa-d belli ula d tagi d Tamazɣa, ula dagi ismawen-nsen akk yekka-d si tmaziɣt, ttexmam-nsen akk s tmaziɣt. Nufa-d dagi akal-nneɣ meqqer, tamaziɣt-nneɣ d taqburt, d taqdimt, tesɛa aẓar-is. Tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen. ناس تيزي وزو تبارك الله ما شاء الله، قبائل تاهما عندهم تبارك الله، وعندهم رقصات شعبية الله يبارك، وناشطين جمعويين. Ad d-iniɣ l'équipe-agi, ad ten-iḥrez Rebbi, ad ten-yernu Rebbi di sser, ncallah. Ncallah, kul ass ad d-nettas ar dagi. Ncallah, akka i neqqim am atmaten. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa u tanemmirt-nwen. Janito, l'établissement Astet Friḥa. Ad wen-ibarek Rebbi, tanemmirt a Janito, t'es le meilleur. Ḥaǧa le transporteur. D yiwen i ɣ-yeddan di lebɣi, anda lukan une autre personne, yeẓra belli ad yeɛyu deg-neɣ, yeẓra belli yeɛya deg-neɣ, ciṭuḥ mi yugi ad d-yesbin. Surtout avec son sourire. Tanemmirt a Janito, tanemmirt-ik. أخويا، نشكر أخونا موح أكسي اللي راه معانا وناشط معانا ومشارك معانا، وما ننساش موح أكسي، موح أكسي، vive، vive موح أكسي، أحييك.